Yesus Kristus yang baik langsung go ke padi kini hanya hai jora nampi kaba kaito ni kok thai no serung lain na jangan sekarang suriwan bukan kaito no hambai doa nungsung no naikini kelai ini kurio ke tong loi kaham keren ke tong loi kaito no hambai dewa ini menglobjat ten ini hawat ten jadi langma jadi tong kusung ni singte dewa kaito no sono subagi sono kian butir di pandori dewa ini ini waktu yang semua sok lainnya orang yang semua palsu perintah ini ya perlu bekerja sumber surisan ya pen off kali pagi jeng hanya hai room ni bijap no ti jeng sering lainnya wajah pro chapter 1 no jeng ti kisah introduction of nalikan gitu ni chapter 1 verse 8 ni cimi 17 jora pura at ni cimi 15 jora pura nai Sotro joran polis nai porwana kisah kolok bokro go kokodor ba sujak tongo Paul kaito no hambai de mane puilano ang norok bebak ni bagai Yesus Kristus tui ani kaito no hambai ro tamni henke norok poito klaima kokno sengsa kenanggai kena baika ang sana naimani abo kugui kenei kaito sawi mano bini sajlani kotoma kahamno birmani tui ang kabai suri mani a kaito sawi mano bo sawi mano ang suri san brum brum norok ni meng kuwi suri sano kaito mucung keba tabo ulo pano norok bai ano malai ru thung kene ang sanai tongo tamne henke kaito bini phola bai kaham klaimano norok ani yak tui manai kharak thung kene ang norok no belai maina mucung ui tongkha ang henmani abo omo haise norok bai ang babai nungi no bekha phan manane norok bo ani poito bai ang bo norok ni poito bai phan man takurok ang norok no okok sawi man runa nayo ang norok no nai phai na nei kabang manong bekha chap mase tamuke tabuk phano kesawi tongko te buini borok rok ni bere baksa no poito klai rema hai norok ni bere bo ang abo hai poito klai rona naibo ang bor bai borboria sinai bai sia beba borok ni thani ru thai tongo hake norok ru rumo tongnai rok ni thani obo kothama kaham no pirna muchungo kothama kaham bahai tamo Kristo ni kothama kaham no tuyi ang lachia omo poito klai nai joto borok no muthang na bagai kaito ni phan judai rok ni bagai bo buini borok ni bagai bo tamne henke kaito borok rok no bahai ke kaham hunai rong kha kothama kaham abno phunuka yapang busuk omo poito bai ngo omo elembago hai hunai sama hai poito klaima bisingtei kaito bai kaham hunai rong jaknai borok bose thangnai o elembag porimang bisingtei kaito sono katal ke hamari klaiten kisah kolok non jeng wancok lesnai ke nirok mito tongbai na thangnai go jeng tuma sereng laikan room sebasui boni structure bahaiba aborong no jeng laikan ke kisisa ek nejemi ek nejemi sat jora no go jeng kisisa wancok laikan ke tini ke padi o je pore mane bono tino jeng wancok laina Paul je proprono oros hamane hai Paul je proprono kaito no hambai roi tongo tuman male room mo tongnai ba taku buku rok ni poito non nahoroi ba poito ni bagai bo kaito ni thani hambai roi dong omo hai jeng wansogui mano je pro jeng kaito ni hamjak mano jeng bono
kaitone hamjak mano manka hangke buino bo jeng o hamjak mano ronani musungo ba buino bo baknani musungo sini nok nukhungni borok rokno sini jaiti gusti sini hamjak mani borok rokno jeng u kokno jeng sanani musungo ba kaitone hamjak mano jeng borokno ronani musungo ke omo haikeno nukhungni taku bukukno uloke bayap ari bayap salai uloke buino bu kana gini borokno je borokno seng nugu borokno seng sanani ba kaitone hamjak mano baknani seng musung ba seng nayo Thessalonica ni taku bukukro borok omo haikeno borok kaitone hamjak mano manka mani yagulo borok kabang ma jagana kaitone kokno kaitone hamjak mano sanani jengka borok salayo khlailayo pirlayo omo haike jeng lugo borok Macedonia Akaya or jakarago kaitone kristone hamjak mano borok pirka phagi jeng pila Thessaloniki thanagana pila Thessaloniki chapter 1 verse 8 chapter 1 verse 8 tamni henba norokni aroni subraini kok Makedonia by Griso khanabaika abo simia kaito no norok poito klaima kok ba kok hagnangi tangka hake oro sini dei thaisa pano sana krikya ge ong ake seng nugo borok sengsar gnangi pirka uloke pila nukni borok gana gini borok taku buku omai ke pite uloke sengsane bebak borok no borok pirka sengsane borok khanabaika leisa ke je borok kebu ke kaitone kristone hamjak mano kebu ke kristone hamjak mano borok ni bukhawo habo bo buino sai kesu tongmaya bo masanai teman mala kristone hamjak ma sungno obo khlairo boni hamjak ma mankake bono sung ma khlai Paul bo haini sawo jung 2 Corinthians chapter 4 verse 13 no tomaisa ang poito khlaikya haini bagi ang sak sayawi tongmania ang masawo poito khlai khaba bumo masawo nisa gesung go omo haino sung poito khlayo te sung buino ba poito khlai mani obono proman je nung buino saya ke ni poito ni proman ne kre mane nung poito ni poito kus kre nung buino saya mane ni poito kre omono proman Jeremia tomaisa Jeremia diari bo haini sawo ang kaitoni kokno tesu salia teman mala boni bo kaitoni kok dage ro hojagu Israel no sadi haibana Israel ro khanaya kok khanaya janje musukti tong hani bagi bo wansoka ang tesu salia mane bekha du khonang jage ang kaitoni kok borong thani tesu salia hani bo chong haibana bo tomaisa uloke 살이야 하니 정만이 피아봐 어버 아니 북하고 홀승마 하기 승의 동수 사예드 동만이야 홀승마 하기 승의 동 사디 아니 바게 뭐 사예 동만이 아니죠 그러니까 어머하이는 그부 크리스찬 그부 크리스찬의 함자고 만나이 바로 뭐 사예 동만이 는 제프로 비티 neng mat biti siwa kau bani ni gana gini boro bani taku buku o biti ni bagai si biti ni bagai bani biti mai ni bagai bot thui tong ha neng siwi le neng roye ke tong ya ebile neng siwi dong o sung sal tenang oi boro bro Kristo ne hamza gong maya Kristo no poito klaya ni bagai thui wani lama o tangi tong bai neng lama siwi dong neng bagai sayang ngai 지북 숙작 거럭사롱리 지북 숙작 능 지북 숙작만이 비티시오 능 시원이 야고 동도 뜨는 거는 로야 그 동의미 능 말로 나이니까 나는 숙작이 동한테 그 어머 하이 거기
verse 9 no hai por lefis nai Rum chapter 1 verse 9 oro hai ni so ang sana naimani abo kubui hunei kaido sawi mano bini sajlani kotmaka hamno pirmani tei ang kha bai suri mani akaido sawi mano bo sawi mano ang suri san brum brum norok ni mengkhui suri sana kaido muchungke ba tabo ulo pano norok bai ano malai rutheng hunei ang suri wi tongo oro kokboro ke 9/2 Paul ni ministry botamani success teman bo bahike boni ministry no bo khlai bai kha kaisa jeng boni live bo mano nai ni kha ke jeng nuko bo belai kana suri bani dong bo bkhabai boni samno khayo bo ani bkhabai na khayo ani pholabai bkhabai khabai khubbai ang khayo nisem oronugo bo samang khai mani bo berjak mani bo samang no omai ke no khayo te suri mabai bo khlai jisu kristo bahai nin chawo ano suri na ni ke ano lob na ni ke tomana ano khulum na ni ba lob na ni ke pholabai kabui bai se suri di ni chawo John chapter 4 verse 24 sing nugo kaidorun kha phola ke je kaidono suri nai khulum na ni ke kabui bai phola bai se suri thai klayo nisem nugo ke kabang ma tabok ni jorawo jeng tomanu kabang ma Christian rock ne tomanai English ba ke eye service ni ho nuk jabone boino phunuk bone saka boino phunuk bone formalities omai kabang ma jeng nu bkha bai ke khaiya ai phunuk dro saka phunuk dro omai ke jeng nu piaba Paul Apostle Paul bokubuino kaido no boni bkha bai kaido ni samung no boni bkha bai khlai mani kaido no bkha bai omo khulumani jeng nu ke Paul tege sa jeng tomano Paul kubuino mane bkha bai no bo rumo thangai thangmani musuk mani bo arni takho bukuro bai fellowship khlai tongmani bagai ba malai bani fellowship khlai bani malai bani boni khatung mani tongthok mani bkha tongthok mani no borok bai salai bani bagai thangai musuk phiaba bo o bkhawo aro thangmani boni chap thangmani chap mani tongo haibana bo aro thangmani ge uloke paithago ge bo aro hai motha visit khaibani liya piaba tomanai koyadi ingri jelo omongui se bo aro soguisi koyadi ke botlang thangja waisubsu om haino jengje wansok tei jengya kaham khlainani kaham samungni bagi wansok pana jini wansok tei india kaitoni wansok tei kaitoni jajak tei kaitoni lama kaitoni wansok tei se ngo jeng bkharoi suri pana waisubsu toma sini musuk tei india sini nai tei india piaba kaito sini sai siku kaitoni plan ka sini sai hakugo sini wansok man sai kaitoni wansok mani kujuku sini sai bo ka kesiku ke egrobai baranang hanya por pigana chapter 1 verse 11 to 12 tamne hunke kaitor bini phola bai kaham khlaimano norok ani yakte manai kha rakthung hnei ang norok no belai naina musungui tongkha ang hunmani abo omo haise norok bai ang babai nei no bkha phan mana norok bo ani poito bai ang bo normi poito bai phan mana nang ge oro Paul antepun saka Paul bo rumo koedis namui ba zelo kesi rongui to bejaksi
hai bagai hake toy pejang mani bagai no taku buku gro room ni taku buku gro beibo phan bai tong bai bekak kerak ke bro kai tini kok no pina ni ceng pikir bonun jelot khazak itu piman nukma bai teman teman bo kai tu ni bagai hai tong mana kau senggu tei bung mana ke angwan so go boni bagai no kai to hai ke bono hai no moth visit klai bani to biya wei jelo ro wei hake to pikir na le angwan so of course nugo ঠিক আছে asol reason ke bo room boy no u bijap no bo suine ni nang nai ke aro pai ma ke bo chiti suigla khama suyang khama bo thangmai ne ba ke se bo chiti to sui ro hor ka hai ba ke ta o ong no pore wi sing bo encourage sing han ba ke no bo pai ma liya asol karam Paul bo rumo jail mane koyeris na wei rongza gei toy pheja gyang ke bo bus buthar ja khama mane bo saising tei phai gyang ke bo bus buthar ja khama to ne male jeng samungo pore ne ke nugo baksa borok omo hai ke demonai smai tangai tong lai kya tmai bono buthar maya ke sebut mai bersalia ribu nung ya bono berthamaya sajor tu ni yang mai porok teman smai tangai porok tong solution de besubuh ni syo de pai thang na leon hani bagai kaitor bono protection ro ani bagai no jail tu ba amone besing tu roman ne teman kokoi teman polis nung sinai sengkrak rob ni baike rongroi toboka kaitan plan amo sama chapter 23 verse 11 ni chime 13 dora sama 23 11 ni chime 13 dora nang powana 11 ni chime 13 dora teine horo subrai Paul ni thane baca pai hai nei saka bekha tori neng oro Jerusalem o ani kok saka hake rumo bo omo hai no ma sawinai aro tabok baro ni sime teini phungwo baksa judai ro kuthum lai kok chap lai ka Paul no buthari asa boro mungsapano sabo chaya nubo nungya hne smai tang lai kya a kok chap lai nai ro khorok brui chini slai borok bang wana mane oro senglugo more than 40 40 jon isai borok kabang ku borok sabo salia nubu nunglia bono buthar me sak ne smai tang lai bani okay bo motha visit klai bani hi phai khang ke rongwi betul jakama ke hani bagai kaito dikasih lama boleh bagaimana ke apilas kan ukong tahu no jodoh kaito wajib itu semua sukma baik seng suri wei berkabai suri wei wasuk wei klaipan obahai ke enggak teman-teman mulai kaito bebak siwi tunggu kaito ni wasuk mana jenisnya kotorku bo siku bo bebak nusiku Jepro Paul 제자고 가이는 꼭 사요 뭐 하니 하이 알 탕만이 탕피요 탕안이 bekhatong 거 또만 말에 뭐 나이는 무슨 거 바하이 인동 바이야 아고니 bekhatong borokni fola 도리에 동카 바하이가 보는 나이는 무슨 이게 어머하이노 좀 사몽으로 나이게 누구 뭐 하니 하이 aro thangnai nei bokwa ma barban location mani sung nugu ke omo hai kena jeng sini motha jeng tori mano hamjak lai mani bising te leader rok ni hamjak mani
borokni sacrifice ni bising tabo Paul ni sacrifice ni bising tei jeng motharo busuk tormani rakmani jeng dukma hai tamani mole tamani Paul bar ar thangoni musu je jaga kokpiro ar jaga thangpiro ni musu tamani mole bosiu borok spiritually borok cherai apsa kari hai borok no pholani chamung charawani nangnai borok torani nangnai borok nutrition manani nangnai hai bagai Paul borok ni aro thangani musungo omo haino bo room mo thangai bo temanai Arab ni mothani borok rok taku buku rok no kha srang roni musungo kha rak roni musungo boni kok kaitini kok ni bising tei boni testimony ni bising tei ege bo ni je sak bo borong ni kok khanawi borong ni testimony khanawi bos ni je sak bo kha basanani kha rak nani musungo ne sengor samai no ke seng Christian ro seng kaisa kha rak ro layoni nangnai Khatung sar layoni nangnai suba layoni nangnai omo haino je borok sadok jagi tongkha borno sung subani nangnai je borok kalai tongkha borno sung tisa layoni nangnai je borok hamjagwani nango sung borno hamjagnani nangnai omaike sung kaisa tona kha rak ro lani Khatung sar nani sung nango Christian ro Hebrew chapter 10 pai thangena Hebrew chapter 10 24 by 25 Poiwana 24 by 25 Buino hamjak runa bagai tei samung kaham khlai runa bagai phaidi Seng kiching seng jogo englayana baksa thansa ke kuthung laima yakarkha phaidi Seng abo bai ta engdi abo hai ta engdi abo engya wei phaidi Seng kiching seng no bukhara glayana Subraini sal sampai pai ruk mana bo nugui tongbai ma ba tei bo kaham ke ragulaya ge pai di or hai ni chao kai to ni subraini sal pai ruk mane sengsar mol pai ruk subrai jisu kibul pai ruk gana ruk ge seng kai sa seng khara gulaya nangana Khatung sarala nayana ge pai di hamjak mobile sung kaisa no mane temanai khob lai mo khalei tonglayana ukok sa jepro sung taku buku motha Kristo bisingti taku buku rokno nukhake sung Khatung sa kharago amo haino Paul bo room ni taku buku rokno Khatung sa nan musungo ge boro ni bisingti bogu kharago ni musungo borok pholani samung borno rona nuchungo ge bobu borok ni tong samung bai bo Khatung samani musungo padi jeng diberi thanai bisnai Roman chapter 1 verse 14 by 15 ang porupena ang 13 ni 13 15 taku rok ang norokno okok sawi manrona nayo ang norokno nai phaina nei kabang mano bukhasak mase tamoke tabukphano basawi kesawi tongko te buini borok rokni bere baksa no poito khlai rma hai norok ni bere bo ang abo hai poito khlai rona nayo ang borbor bai borboria sinai bai sia beba borok ni thani ruthai tongo hake norok rumo tongnai rok ni thani bo kothoma kahamno pirna musungo ge bo Khatung saroni kharak rorani obo kaisaya bo tuma borok ni Kristo jibon ni bethai bonobo bonai nani musungo jung motha kaisa jaga motha songsa kangke motha ni betor kha toria ide kha area o je songsa nai o bele kana bukhawo mane musungo toronani ba nainani ba sinani get tama
Omohai kok tongo belai engka bupangni jengsasa te betai engka nopangni jengsasa. English way ke leaves are the glory of tree and fruits are the glory of honor. Ke nopang tuma nopang betai no nai. Nopang belai bai tama bu. Hai bana bupang ke belai bai ke nai to tho ngai do. Hai bana nopang je kai ngai ke betai sinang opane. Betai ni bagi sibok kai. Ke omohai no Jesus Christos sungno mutangka. Hani bagi boso kamaisa ang nirongka bedek ang ka bupang anggur bedek bupang bai nang ya bo betai thai me ya. Ke ang bai nirong nang ngai tong ke nirong betai thai me ya. Ke kai Christos sungno mutang maningka betai thai do ne bagi. Bongka anggur bupang. Ke bo bai sung nang ngai tong nai tong nang nang nai bo bai tong nang ngai tong ke sung betai thai man. Ke verse 8 John chapter 15 verse 8 tomaisa oro hai ni sao obo bai no nrok buthai thai kha ge obo bai no apa bo tomane apa bo apa ni mungbo sungsa sa ngo nrok buthai thai kha ke hai ni sungsa aro John chapter 15 verse 8 samai no ge po bo omo hai ke no ang je khaban kai ke kok no pino na nai ang je khaban buthai thai ni nang nai obviously boni asol one sok ge bo tomaisa 1 Corinthians chapter 9:16 no tomaisa je boro kotma ka hamno piria bo belai kana borok saya English book is woe is me if I do not preach ang kai ni kok piria ka ang belai saya kalayo desa teman mole abo ani thani barja roza जों बने बागै से जों मोथांजाक माने हानि बागै जों बिराय नांनाय जों गथमा गाहामनो उ गथमा गाहामनो जों खानाका जों सिखा बोसोक कबु बोसोक गाहाम हानि बागै तामुक जों सिनि बागै सिमि तंलयावै जों बुइनो बुरो थाइख्लायो जों बुइनो रो थाइ कबु कबुइनो नों उ गथमा गाहामनि सिबि दंखाके नों रोनाय कबुकबुइनो नों जिबुक सुकजाक माने बिटियाव मबाइल के हावो नि सिगाके नि गान्दा जिबुक सुकजाक थैयानि नाय दंखाके नों रोनाय गोबां बर' बुंसिनि क्रिस्टियान फर्मालिटीज कबुइनो सिसिया गथमा गाहाम हाय बुकु बायसिनि गथमा गाहाम कबुकबुइनो गथमा गाहाम मानोना गथमा गाहाम नों मोथांजाखा नों मरगिनि पियक जाखा मरगिनि यानि यखा ke nang buinobu morkini yak ni fiok no nai nai Israel ni zorawo sengnugo Elisha ni prophet diari Elisha ni zorawo Syria ni raja borok Samaria wo mane Samaria no mesenwe Samaria no dokhol khlai dong phai kya apro Samaria wo Masaya manung ya Sasara nangka, teman male tung Syria ni raja rok, kamu kaina waikya. Gak apro teman, apro hai ni siapa? Ni rok pori ni mana? First King rok, Second King rok, Second King chapter 7 no. Apro teman isa, omo hai jora engka, teman hai, Faruk ni biki se, teman hai. Kaisa 1 cup of doves dung was sold for 5 pieces of silver. Apro to takai 1 taka 2 taka kri hai panu 5 piece of silver ge tak ni hisab khai ni kangak 1000 ropang khana omne biki Faruk ni biki bose kap sawose asuk damangka teman le sawan ni ngone kerja ge azorawo teman sendu azorawo khorok brui biadi cazak borok para bising mahaya teman le biadi cazak afro para bising mahaya padaros kami yongo mahaya kami padaro mato ge afro teman ka
borok mane paradai kongo asok lai kok salai dong enggak padi borok kok salai te padi जों जेखौनो मासाय उस माथैने क्या हाकेपाना माथैने क्या बा उस राजा आमें सिरियानि सैन्य रक जे तंफाय माने आरो केमाफोर थांनाय नि टमाटम खगै दिखिसो मासानो गोबां थांनाय के हियाबा थांनाय माबा गय ग्रिया बरनो जों सारेन्डार रवै बरनो याक सुसावै सेलेंफोर खाथै मा दंलायसिनाय नै बर थांनाय के हायथुनो आरो थांनाय नालाय गय ग्रि तमांका काइतो बरनो खारै रखबाय क्या गराय याप्रिनि सारि खाना रवै गराय गारि रवनि याप्रि सारि खाना रवै बर खारै रखबाय क्या बर तमा संखा गराय गारि रव मसं नजि जबा खलायनो फायका बर कबा मा हायके खरान खाना रवै बर खार थांबाय क्या गे बर माइ दाय जावानि बर गोबां याकै खारमा थांबाय क्या जानप्रान रवै गे माइ न बर नुगै क्या गे बर जावै अफं आखाय तंथलाय क्या enggak ulo ke boro cuma salai kya hai ni salai yo जों simi sawi tongui temang nai जों kaha khai mani klai liya phadi sini takuk rok aro samari o thui dongbai kha mase ne bagri phadi जों borno u kothma kaham no khana sai ma salai sinai kothma kaham tabo mase ui boro okui thui dongbai kya tabo oro mai kabang ma tongo phadi rkaina phibadi awon kothma kaham ajorani bagri nge boro kono thangi salai kya nge boro pilas kan bisa saya hai pano ulo nai dikan kai kabang ma nge boro hake masa bai nge omo sengbo omo hai no seng kubu no mutangja kha ke uk omo kothma kaham boi mor ke si shogi nai dong ang bono bai ke saya ke tong manai Niro ukok no pori nesidi 2 King chapter 7 verse 9 is mission pori tangkar look nai hai phadi Roman chapter 1 of 5 isna ang pori wana sullo nisimi 17 jora kotma kaham bahai tamo Kristoni kotma kaham no tui ang lasia omo poido khlai nai joto borok no muthangna bagai kaitoni phan judai rokni bagai bo buini borok rokni bagai bo tamni hunke kaitor borok rokno bahai ke kaham nei ro kha kotma kaham abono phunuka yapang busuk omo poito bai ngo omo elemba go hai hinai samaha poito khlaima bising tui kaitor bai kaham nei rongjak nai borok bose hangnai gero chunglugo Kristan ni bagai kotma kaham se jotun se kotorku kotma no kaham no tui no sengkung sugui mano kotma kaham no tui sing lasi nani kokrui hiaba ko boro kotma kaham no tui lasi nai dong kotma kaham ka sini bagai phan kotma kaham ka sini bagai tuanai keplai Shanghai Bible tumasya Mark chapter 8 verse 38 sawo ani kotma ni bagai lasinai borok ni bagai angbo lasinai ang kisah pori ni kana ko borok tumasya Mark chapter 8 verse 38 Mark chapter 8 verse 38 hake kaito no kiriya nei engai tong kaito no kiriya engai tong mane a mol hamyani molo tumungno khoroksa suk anotui pia ang samani kokno tuye lachi jakke borok ni sajlabo bini bupani chungsasa bai chungsasa engai suwari kathar rok phai bai phai pro a borok no tui lachi jagana tabuk nung Kristani bagi lachi ke bo kaito ni chungsasa bai phai pro bo no tui lachi nai nisa de kaito rongka kathang kaito kaito ni phan bai bo salsa kipili phai pinai apro bo tabuk nung bo ni bagi lachi kha ke kaito bo ni bagi lachi nai nisa ke tabuk sini poito ogun sengkubu ni poito tong kha ke
जों बयनोबो उपयतन रना मुसुनाय तमाने माले ओ खथमा kaham जों बयतो बायनो मोथांजागौ जे अरा सावो बयतो बायनो जों मोथांजागौ lo kerong by khayok ma ang hai kibli thang pikiran na Romans chapter 1 or tikisa kop salam sung ang verse 16 tamni hen ke kaitor borok rong no bahai ke kaham nei rom kha kotma kaham abno phuluka tau sung bahai ke kaitor bai kaham nei romza kabang mo borok abono bul bujiwa kerong ra khokang kaise sung kaham nei romza kerong by kharyok ma abo completely opposite debra by yagra dog salthang by salgra omohai tamone male kerong tomaisa kerong kha khaidi nisa khai kyang ke ne mathangzak nai tei baisa kharyok ma ke tomaisa takai boito si khaidi nisa kerong ke samung khlaidi kharyok ma ke boito khlaidi ke kerong ni diman ka nung kerong ra khokui kaham mang nai kerong ma ra khok nai phiaba kharyok mani diman ka boito temang saya boito khlai so oro khai ni sawo English okay sawo the righteousness of God is revealed faith to faith kaito ni kaham sing kaito ro ba ke kaham ni romja boito khlai ma ba boito khlai ma kaito ni kharyok mano boito khlai ma ba enge u boito bai no sing teisa sini Christian jibon bo boito bai no sing tongo Yesu Kristoni theibai sini sumsok sujaka Yesu Kristoni theibai sing bebang nakar jaka ka ogono sini boito okay salsa bo jungno tama salsa mane jungno bo boni sokat ronai enge jungno bo je prono nai kini khlai damo oboti kaisa boito jeng boito bai kaito ni thani kaham ni romjal okay boito bai no jeng Christian langma bo jeng jini Christian tong kusung bo jeng tongoi thamo boito bai no jeng mo thangjago thia sak jora tei Christian nai singei boito bai no jeng thangnai okay boito tongke no jeng sak no susawi gejeng kaitoni kok no khanawi nije musuk tei tongyawi kaitoni musuk tei kaitoni kok khanawi jeng tongnai boito tongkhake English okay sawo just shall live by faith alone kaitoni mokolo kaham unjakro ba muthangjakro boito bai simisi jeng tong Martin Luther bo Martin Luther ka bo no pilas kan tonai reform ni khlai nai bo age Catholic ni omotong mas priest tong manis age Catholic ni kwa ma bo Bible jepro Bible pore wani sujog mana age Bible ma poriya mane pop ro bukje kusuk poro tongnai rok simise Bible mano
Enggak waisa boni sei kucuk senior Bible kaisa rajak. Enggak pro Bible pori nih kita. Teman lah bo porin belekin musungo sinani musunga bai. Bro Martin Luther bo pori nih kita. Enggak bo Catholic rok je practice klaimane bo nije bo practice klaiman teman lah bo Catholic priest ba. Bo sajak liya Bible bek tajak liya. Enggak apro enggak bo 사원의 쟁카 ang Bible ni kok thai bai simise basanai babro na posano point 95 thesi sui thepai roka Bible prunmani obo Catholic prunmani obo chaya ne bo Bible media ne bo thesis 95 ta sui roka sui wangma print kai thepai robai ke ong jagawon Japro Catholic ni popro okra rokte bonse kusuko tonai roksaka nini je suimani no withdraw klaide yake nang bipodok lainai habana bo apro sawo ang kai toni kok no noromaya kai toni kok bani ang tongnai nisu okay bo kai toni kok bani basaka ke u kai toni kok kai to ni thani bo poito ongka ke ke u poito bai ni bo masak ga hani hai sing poito bai ni bo thangjago sini tong kusung bo sing poito bai ni tong ui tong o ke poito tong ka ke Jisu Kristo pa yasak jora sini poito tando sing saro srap sane ka ge anga srap o sing saro tuma kai to ni yagos bo Khatung tong ka baseng tong sinai botlang nam su ka botlang sinai hai pano chini tong thai oroya seng chini tong thai asol tong thai seng na singi dong srap sani bising ngono Jisu Kristo pai nai seng notlang nai nge u phaya sak jora sui seng poito ba seng bono nai singi dong ke poito bai no seng basa wi dong jo mo hai no jak chini seng poito bai no chini Christian জীবন চেঙ্গো sing poito bai no pai nai ega tini asuk jora no Insiden sing deusha pro hai verse 18 is me sing por lai na ge verse 18 is me ke tabo ke sumsok no tui sumsok ni ko sumsok te bus ni ko sumsok lai ka sumsok ni bagino bus thumjak nai Pogni kok chapter 3 jora chapter 3 verse 20 jora okay pani tini bagi asuk no pai laisna hambai suri nai bogra kai tono hambai ro nang sung no hamsak ma bai khayok ma bai nini chongre sajlano ro horka abosyamiya sung no naikini klai dongo sung no beba gono jora bebak jora wono sung no nini hamjak ma oke tongro ani bai kai tono hambai debu no tebu krak ke poito klai nini kok thayo jini bu khahari tongran ka suba bebak ning thani ya pore bukra Jisu me surisa hambai